Hello, sopite ho. Tuni khon jong Maljin Nungah Nu kiti thusim ngainom umtah na ngaikhom kit tau hite. Lunglut tah a bula kona chaina chan gei ngai din masapen in kitem uve. Thusim chu panpai jeng ute. Christmas kon phalbi lai ahi jeh chun, Lalboi in thuh panga mei kioi pumin, Nu Ninglomkim Christmas lasah ho chu lunghel tah in angai je. Hitia la angai pet chun agolpa Thangpu ahungin aja a, Bai, ipi nana bol ham, tin aga houpi e. Chun Lalboi in adonbut in aja a, Bol ding um hih a, la kana mo ngai maimai ahi bouve. Hung tauvo bai, tin touna khat chu aga dopi e. Chun Thangpun aja a ahin sei kit in, Ahi hi e bai, Maljin nungah khat Chongnu te in a khun aum e atiuvin, gache ngap hite, tin akhova nungah khat hung thu chu aseipeh e. Chun Lalboi in adonbut kit in, Nungah ijat hung jongle eini ding la umpon tin, ipi jong iga bol khoh ding ham, atin, amei oi nom asah val jeh chun apotdoh nompoi. Chuphat in Thangpun aja a asei kit in, Mihon ahoi a hoi ahe tiu chu, hung o gache na hite. Akhoh le tu chung hi eini a ding hung hi maithei ahitai, atin, ada thu jong seitamsah talouvin agolpa Lalboi chu Maljin nungah nu gave din achepi tan ahi. Chongnu te in aga lhun lhon le akhogol lhang ho phabep jong ana touvun, gel sangin mi chu ana tam lheh jeng uve. Hichun amani jong khangphei chungin atou lhonin aloiho kihoulim chu angai lhon tai. Thangpu chu mi kamtam, houlim du ahi jeh chun achoh thet jengin, alangkhat a Lalboi vang chu mi kiphalam se ahi jeh in, khuiva kibeng lha abang jenge. Agolpan atep pet a aga ada vangin, Lalboi in Maljin nungah nu somai mel amu a konin hoi asa lheh jengin, avechim thei himhim tapoi. Hibanga melhoi hi kanam nungah um mong hinam? Mi ijat kamu vangin ama banga hoi kasah, tuni chan geijin jong kamudoh khapoi, atin, alunggel in ajat jat agel jeng tan ahi. Maljin nungah nu chu thao val lou, gong deh lou, chule ngousanpi a afigure jong kikap jet ahi jeh chun hoi asa lheh jeng uve. Ahung nui tengle ma abeng aga thop kit jiji chun ahoina kah in aphattoh lheh in ahile, Lalboi in amo vet nom nom jeng tan ahi. Maljin nungah nu avet nom valna lamin, Chongnun cha ahin sunpeh jong chu adon chai lam ana kihet phah pon, agolpa a kisan jong ana don chai tha jenge. Agolpa Thangpun acha adon got phat in khonkeo ana hitai. Chun agolpa jah in, Iti jong chu keija kisan nana don chai tha jeng ham, atin ahile, Lalboi chu ajahcha lheh in, Sei ding hetlou manin, nadu lou ham kati a, kana don tha hita chu, tin aga donbut e. Chun Thangpun, Asat val jeh a kakikoi dap hi chula, ati laitah in Chongnun, Cha atam e, olmo lhon hih in, atin, anui pumin cha ahin thah sunpeh be kit lhon e. Phat chomkhat jouvin Thangpun Chongnu jah in, Chongnu, nagolnu min hi ipi ham, tin aga dong e. Chun Chongnun jong, Lhingneo ahije, tin ahin donbut e. Chun Thangpun, Wow, amelhoina kah in amin jong angeisel e, atin, Lhingneo chu aga hou thipthap in ahi. Alangkhat a Lalboi vang chu ummu vilou abangin, thipchen aloiho kihoulim chu angaijin, guhthim thimin Maljin nungah nu Lhingneo chu aveve jenge. Lhingneo in ama lam ahin vet teng, kiphat lam jeh in akihei mang jin, Lhingneo in achom lang avet teng, mitphe louvin cinema vet in ave kit ji e. Hitia thipchet a Maljin nungah nu avet petpet in, Chongnun ahin dailo in, U Lalboi, tujan chu inati ham, na upu nom hih beh e, nidang phat dang lai toh nabang tapoi, ahin tin ahile, Lalboi chu mi kiphalam se ahi jeh chun, akijong mat lheh in, amo kiphat lam jenge. Chuin aman jong, Nasei dan chu kana kamtam tuh ji tave Chongnu, ga tin ahile, Chongnu chu atha anom cheh cheh in, Nakamtam ji chule em, hibang sei ding nahol ji a, Lhingneo jeh a hi napao ngam lou hive ata, tin anui pumin ahin seiyin ahile, Lhingneo in ahin latan in anui pumin, Chuti ahile, kei jeh hiteitei ding hita chu, tin nui heuvin Lalboi hinglam chu ahin ve e. Lalboi lungthim in, henge Lhingneo, nasei chu adih e, ati nan, hinlah kamcheng in vang, ahi khah jongle ipi khoh diham na Lhingneo, aga tin ahile Chongnun, U Lalboi jong hung kipan ta ho, kasei dih chet jeng chu na, aga tin ahile aloi dang ho jong ahung nui sausau tauve. Hichun Lalboi jong kiphatlam nan adimin thipchet in aum kit tai. Hiti chun manlou thu ho pou aseiyun achoh thet jeng uve. Jankho ahung sot thim phat in amaho jong a in lam cheh u kijot din akikoi khen tauve. In lam ahin jot lhon pet in Thangpun Lalboi komin, Lhingneo chu ahoi thou ve na, aga tin ahile Lalboi in, ahoi thou ahipoi, ahoi mong mong jeng ahi bouve. Kadei vale bai, nei helpeh tang o, atin ahile Thangpun donbut in, aja a, najahcha hih a chu la, gache hite kati pet a bon nom louva, nei hin chu kit got ham, kei dia Pathen in ahin sol ahi bouve, atin ahile Lalboi in, kahung nom lou le idia nanung kahin jui ding ham, kahung nom jeh a kahung hi chu la, ole nei puh tho ham, ahipoi bai, tu chung vang hi kei mun nei ot jeng o, kadei val jeng e, anui jongle kavet nom in aumchan jouse kamo vet nom jeng e, atin, nunghah nu hoi asah lhon dan thu chu asei gel lhon tai. Phat chomkhat setpi akinel nel lhon jouvin Thangpun, ahiloule bai, thil khat bol hitin, avangpha jojo chun hel jeng hite, ajeh chu nangin jong nadei ahin, chubanga chu ken jong kadei kit ma ahin, hiti chun bol lehen phapen inte, atin ahile Lalboi in donbut in, kei chu mun nei ot jeng thei le chun pha ding hija, nada behseh jongle nasei banga chu ibol tahih ding ham, hin bol o, ipi ti bol ding nati ham, atin ahile Thangpun akhut jung ni ahe in, Lalboi koma khat hi apoh in khat hi apoh lou ahi. Apoh pa nakilhen khah le nang mun kot ding, apoh lou pa nakilhen khah le kei mun nei ot ngai jinte, atin, akhut jung teni chu adopeh tai. Lalboi in jong hoijoh chu apoh hiding ham ti ahet lou jeh chun dipdam pumin akilhen tan ahile Thangpun, adih poi bai, mun nei ot ngai tante, tin ahin seipeh e. Chun Lalboi in, najou nasei hive ata, nahung nui le najou nasei hiding, atin ahile Thangpu chu ahung nui tai. Chun Thangpun, kahin tot nahi bouve bai, nakilhen khah nai, nang dia ibol ding ahitai, ijemtia anop lou khah le vang kei dia i try kit ngai jinte, atin, hiti chun chapang ngol bangin ajat jat abol lhonin ajat jat asei lhon e. In alhun nungin Lalboi in alupna muna konin Lhingneo somai lhai silsel chu kipah tah in agelgel jeng tan ahi. Iti hinkho kimang henlang, ipi kisei le kadeina le kalungsetna hi eihetthempi in, nao bangin eisang tadem tin akingaito to jeng tai. Abang le kamchenga kimaitopi a, alungsetna thu chu sei dingin pha asan. Abang le a phone number kile henlang, kihel le apha jo dem tin, koima hetpeh louvin alungkhampi lheh jenge. Hiti chun jansot samang jalmon khunlai chunga Maljin nungah nu chu agelgel jeng tai. Agolpa louva ache jeh in, ajing nikhon ama jong achangseh in Chongnu te in agache kit in ahile, Chongnu le Lhingneo in thei le chi ana me lhonin ana ne lhon e. Chuin ama jong kiphalam sasan, kiphalam lou bangin agalut in ahile, Lhingneo in, kei jeh a jan hi nilhah a pao ngam lou pa chu hilou ham tin Chongnu chu ame heu heu pumin aga dong e. Chun Chongnun, henge ahiji, U Lalboi hi aphat a pha ahi, kah lah lah le aga kingolsah ji thu ahin tin ahung tot in ahile, Lhingneo in alakha lheh in achuti nui tan ahi. Lalboi in jong amani umchan chu hantet tut in aven, sei ding helou bangin athip beh e. Hiti chun amaho thum jong akihoulim un, thu chom chom asei khom tauve. Lalboi in Lhingneo adei val jeh chun apaodoh jongle amo ngainom jengin, Lhingneo amu popo le amo kipah jeng ji tan ahi. Kiphalam sasan, Lhingneo phone number chu akithum in ahile, Chongnun ahin dai jin, hui nun danpi hi ivet vet le vang, iga tot tot u chu, tah hung soh le akilom thim bouve tin Lalboi chu ahin dai e. Chun Lalboi in jong alunggel thengtah a aseidoh ngam lou jeh chun, Mo a, loi le gol hina jal a kaga ti hi bouve, Chongnu, ipi manlou poupou nasei poi tin aga donbut e. Chongnu chu atha anom cheh cheh in, O Lalboi, nalunggel kahetna chu kilep hih ta. Jan hi a na umchan a kona chu kahetdoh ahitai. Atahbeh a, nangni hi nakilop lhon ding dan, atin, ajat jat aseiyin Lalboi chu adailou e. Lhingneo number akilahdoh tah jeh chun, Lalboi chu koima hetpeh louvin alungmong chom lheh jeng e. Lalboi umchan le houlim dan ho a konin Lhingneo in jong Lalboi chu mipha, mi kipotup ahi ti ahedoh thei jin. Hinlah lungset mel in vang amupoi. Lalboi in jong numei chu alung ihol them a ikipahsah jing le eihin ngaidoh thei jin, eitahsan ji e ti ahet jeh chun WhatsApp ho a konin ahoupi jin, akipapa nadin thu asei jing tan ahi. Hitichun amani jong loi le gol hinan ahung kihou jing lhon tan ahile, akikah lhon a kingapsungna khat ahung umdoh tan. Loi le gol in Christmas lenkhom ho a jong alhakhom thei lhon tan ahi. Phat hiti chan loi le gol banga akivop lhon tah vangin Lhingneo in lungset mel in amu thei himhim pon. Alangkhat a Lalboi in jong alungsetna thu kamcheng khat in jong aseidoh khapoi. Hijongle alungset dan le adei dan chu amitha le aumchan ho a konin avetsah jingin, khotona neitah in ahoupi ji e. Alangkhat a agolpa Thangpu toh akimuto poupou le Thangpun, Bai, ichan naphah lhon hitam, nalungsetna thu nasei pat hitam, tin adongdong jeng ji e. Hitia khatvei vei le akivop ji lhon chu mi abangin akidei akingai bangin agel jiuve. Lhingneo jong chu numei nunnem tah le jaidam hiuva mi houpi ji ahi jeh chun, mihon jong avet nom thei lheh un, adei thei lheh jeng uve. Hitichun hetman louvin phat le nikho jong ana chalchal in, Lhingneo kilena ding phat jong jing nikho khu ahung hitai. Lhingneo chedoh kah a alungsetna thu kamcheng khat beh seitei ding anop jeh chun aman jong WhatsApp message a thot in, lentul panga thingphung koma kimupi din akou tai. Lhingneo in adei tahtah ding, adei teitei ding anop jeh in, avon lah a ahoi penpen ho akivon in, Lhingneo hung lhun ding chu angah tan ahi. Phat chomkhat jouvin Lhingneo le Chongnu jong ahung lhung lhon tan. Chongnun Lalboi jah in, U Lalboi, nangni natou lhon un a, kei hilai a khun thil khat gala vah ta dinge, atin, ahetthem jeh chun a-otdoh tan ahi. Chun Lalboi in Lhingneo jah in, Lhingneo, lungtheng sel in hin sei mai leng, namel kahin mu ni a konin lungset mel in kahin mun, kahin dei lheh jenge. Nang banga kadei ding le kalungset ding hi setlei chunga kihol hol jongle kimu kit taponte. Kalungsetna asan val jeh in naumna mun jouse nom kasan, naumchan jouse jong kamo vet nom jeng ji e. Phat khat le namel hoina jong pah bangin hung chul nante. Hinlah penpi kami lungsetna vang hi a itih chan hijongle daipon tin, melhoina chul jongle lungsetna vang hi neokhat jong kimchom ponte. Neidalhah nungle ka hinkho man ding dan kagel le kakikhoto masan. Iti hinkho kaman a nang beiya kakilhamon ding hitam? Kalunggimna asange. Tunia kathusei ho hi nagel lou lam beh jong himaithei ahin, hijongle gol in neihethem inlang lunghanna le dalbolnan vang neinei lou jenin, sunggila kalungsetna asan val phat a imjou louva kakamchengin tuni khoa ahin phondoh jeng ahitai. Lhingneo, idinga hibang lomlom a hi kahin lungsetna phat jousea nang bou kahin gelgel jeng ji nahi ham? Kalungsetna hi gol in neihetthempeh le chun kalunglai hi kipah lheh intin, lungmonnan kahinkho jong jui tante. Nadinga kalhinlelna le kalhahsapna jong mihem hinan tam nante. Hinlah kahin lungsetna vang hi damsunga ding mongmong ahi, neisanpeh jeng tan. Kahinkhon nalunghol ingting, nagentheina ding bolponge, tin alungsetna thu chu kiphalam pumpum in aseitan ahi. Phat chomkhat setpi akingaito jouvin Lhingneo in adonbut in ajah a, U Lalboi, idia hitobang thu chu kakoma nasei ham? Eini hi loi le gol eilhon bouve. Hitia loi le pai a ikivop hi nom hile em? atin ahile, Lalboi in adonbut pai in ajah a, Henge, loi le pai a ikivop hi anop nai. Hinlah hinkho lhunga kivop thei ding ihilou jeh in, anopna le kipana hi achamkim joupoi. Kalungset pen nang toh damlai hinkho lhunga umkhom jing ding kanom e, Lhingneo. Lungthoi hih in, kalungset khat chu genthei sah ponge. Idia neisun lel ham? tia ahoulim laitah in, Lhingneo in adonbut kit in ajah a, Kahin sun lel jong ahideh poi, U Lalboi. Lungnopmo nan sangda le chun iti ham? Lungset mel in kahin mu thei mong mong poi. He o, nang jong pasal pha nahin, kei sanga hoijo le phajo hin kimu nanate, lungneo hih in, lungdang gel in lang, laidang leng le chun ol ol in neihin mil tanate, atin, laidang leng din asol tan ahi. Chun Lalboi in asei kit in, Laidang lenga nahin mil thei ding hileng, nang sol ana ngah ponge, Lhingneo. Nang tailou koima dang kakipana ding le kalungmonna ding aumpoi. Neihethem in lang, kalungsetna hi muchen le chun, laidang leng din neisol ponate, Lhingneo, itiba hin seileng, neihethem thei tadem? Kahinkho sanga jong kahin it joh nahi. Neilungset popo le nadinga thingama kapandet jing ding ahi, atin, alungsetna asan dan thu chu chimlouvin asei jeng tai. Ijat asei vangin, Lhingneo in lungset mit a amu theilou jeh chun asang thei himhim pon ahi. Chongnun gal a kona Lhingneo ahin kou kou jeng phat in Lalboi in Lhingneo jah in, Nache ding ahitah jongle, lamkah tuikah a nachadonna ding beh in hiche dangka 500 hi kilah in. Tun neihethem hih jongle chun ol ol in hung kigel in lang, kalungsetna agil dan hi phat khat le hin hethem teitei in, phat ichan hijongle kana nga jing ding ahi, atin, sum 500 apen ahile, Lhingneo chu anom pon, Lalboi in apeh teitei phat in Lhingneo in, Loi le gol hina jal a neipeh ahile vang kisan nange, lungset jeh ahile vang kilah da tange, ati phat in Lalboi in, Loi le gol hina jal a kapeh ahibouve, ati phat in Lhingneo in jong nopmo asan, amo kilah tai. Lhingneo in adalhah konin Lalboi in, Hoichan in chen lang, mol le lhang tampin eikhen lhon jongle kalungsetnan naumpi jinge ti hin geldoh jing o. Kei lama nalung nahin hei ding ngah puma, phat le nikho hi kana sim jing ding ahi, atin ahile, Lhingneo in amo dalhah thotho tai. Lhingneo in adalhah nungin Lalboi jong lhasetah in atou den tan ahile, kho hephalou hel in agolpa Thangpu chu ahung vahlut e. Chun Thangpun agolpa jah in, Bai, inati ham, nangui deh jenge, atin aga dong e. Lalboi in jong seinom lou sasan, thil umdan le jing nikho teng Lhingneo akho lam uva akile kit ding thu chu aseipeh e. Lalboi angui deh jeng le athusei ho a konin Lhingneo alungset mongmong jeng ahi chu Thangpun jong ahethem in agolpa chu akhoto lheh e. Aman jong thei khamkham in alhamon in, Bai, lungneo hih in, tun Lhingneo in hethem hih jongle phat khat teng hin hethem thotho nante. Aman jong nang banga alungset ding koima kimu chom deh ponte, ijemti a lung ahin heilou khah le vang Pathen in nadinga aphatsah lou himai jeng inte, atin. Hitichun agolpa chu alhamon in a-in lamin apui phei tai. Ajalna muna konin Lhingneo in adalhah nung teng hinkho aman ding dan agel in ahile, akikhoto lheh in Lhingneo mel mu louva phat le ni aman ding chu agelmo lheh jenge. Phat chomkhat alenkhom lhon laiya alim kilah lhon ho aven ahile, lunghelnan adimin, O phat chesa ho, kou kit thei hihen lang, kikou kit mai le kanom tange je. Chutile lunghelna jong dai intin, si lunggel jong dam nante, tin Lhingneo jeh in jan sotsa mang jong ajal thei tapoi. Jan khola lep ding ahitan, Lalboi vang sa mang jal mon, khunlai chunga akigelgel jeng nalaiye. A imut theilou hel phat in aman jong Lhingneovin jingkah teng ana sim ding tin message saupi hiti hin ajih tai. Kalungset pen le hinkhoa ding monga kadeilhen melhoi Lhingneo. Nasi lungmol jeh in kei vang maimit singmon khunlai chunga tuchanin jong kakigel jing nalai je. Nang vang nomin samang jal tan nate. Boi, hibanga nahin kilungsetna idia neihetthempeh theilou ham? Nang beiyin kahinkho hi among joupoi. Nachunga kakinepna le kalungsetna hi athon dingin vang kaphal thei himhim poi. Nungah melhoi tah nahi jeh in nadei le nangai jong mi hung tam nante, alah a alhasam pen le alhinglel pen jong keima hinang kati. Hijongle kahinpeh lungsetna vang hi hinkho a ding ahin, asandan jong atepi ding kavaimoi. Kaumchan le kamaisu chule na-anglaiya kathusei ho chengse khatvei beh athah in hin nunggeldoh kit teitei jin. Kalungsetna gelthem louva lengdang thimthu nasan khah ding vang kanompoi. Kei din nalungkot neihonpeh thei le chun kanom nge je. Chutile kalunggel jong kicholdon tin tahsa jong nomin jansot samang jal thei tange. Boi, nache ding mong ahitale damsel in navangkho galhung inlang, naumna jousen Pathen in nachinghoi jing tahen. Lungset jala bolpeh thei imadang kanei joupoi, kabolpeh thei sunsun kataonan vang nahin geldoh jing nange atin, thu dangdang jong asunin athot tai. Hinlah jankho asot val tah jeh chun Lhingneovin aphone off abol tan ahi. Ahcha ahung khon leu jing phat in Lalboi in jong injol a jing teng kilel val inte atin, chomkhat beh imut ding angaiton akilhim pan tai. Alel val tah jeh chun ama jong phat chomkhat jouvin a imu mil tan ahi. Ahung khah le ana gei thim jeng tan. Alungsetnu mel khatvei beh mu kit ding anop jeh chun kino tah in amai aphet gangchel in sumo parking lam chu thidel in adel phei tan ahile, avaigei jep khah jeh chun alhun toh kitoh chet in sumo jong akipatdoh ngal tan ahi. Bol ding hetlou manin aman jong gari a tou ho chu bye bye aga bol in ahile, gari sunga tou hon jong bye bye ahin le bol uve. Lhingneo jong kot a konin ahung dahdoh in, Lalboi lam chu lunghel mel putah pumin ahin ven, bye bye ahin bol e. Hiche jingkah a chun Lalboi in Lhingneo chu hoichom asa lheh in, amu phah lou nungin jong Lhingneo somai mel chu amitlhan alang den jeng e. Lhingneo in adalhah a konin lunghel nan bou hinkho amangin, avetna jouse chun Lhingneo ageldoh sah e. Lhingneo angaidan ho le phat chomkhat akivop ji lhon laiya ahinkho man lhon dan thu ho chu notebook khat a asundoh in, alim lhon ho jong amanthah louna din asopdoh in a room sunga akitah e. Chule alungset dan le angaidan ho chu Maljin nungah nu tin la khat jong chomchan aphu in, alunghel val kom le a guitar aladoh in alabol chu mao jiljel in asa ji e. Lhingneo chu inlam alhun a konin college akai pan kit tan ahile, lungdei bangin Lalboi chu ahin houpi man ji tapoi. Hinlah Lhingneo jong Lalboi ahin dalhah a konin among thei tapon, alunggel kipahna chu abukim thei himhim tapoi. Aman akihetdoh lou lai vanga lunggu a mi lungsetna chun Lalboi bou ana ti dan ahitai. Phat sotpi ache tan, asomai mel mu louna jong asot lheh jeng tai. Hinlah Lalboi silung mitlhan Lhingneo somai ngui hiu chu phat tinin alang jingin ahile, amil thei himhim poi. Phat le ni chal jing bangin alungsetna jong akhanglen cheh cheh in ahile, Lhingneo ngainan among thei ji tapoi. Lenlhang kumkho hung kihei loi heloi henlang, kalungset Lhingneo mel muna ding taikho hung vah loi le tin phat le ni asimin angah lel lheh jenge. Atao teng jongle Lhingneo dam theina ding le alung ahin hei theina din ataovin, O chung Pathen, nasemsa Maljin nungah nu kamu kitna din phat le ni hin hei loi jo, chule alung ahin hei a kinepna bei, lunggel thisa bang kahinkho hi kipah a alen theina din neipanpin tin atao jin ahi. Lhingneo toh kihou kom jongle alungsetna thu asei jingin, silunghel banna din jan mang beh a, hung lang jing o, Maljin nungah nu, tin asei ji e. Lalboi in Lhingneo alungset val jeh a, angolpi got lou jeng ahet phat in Thangpun jong Lhingneo adei vangin agolpa din nasatah in pan alan. Lhingneo ahoudoh kom le Lalboi in alungset dan dan le ahinkho man dan ho chu aseipeh ji e. Alangkhat a Lhingneo in jong kamcheng tah a aseidoh lou vangin phat tin in Lalboi chu ageldoh jingin alung ahel lheh jeng e. Masanga aloi le gol ho toh kipah tah a ana nuikhom ji banga hinkho aman got jongle ahithei mong mong tapon. Lalboi toh aga kimuto a konin ahinkho man dan le alunggel jong akikhel lheh jeng tan ahi. Lekha sim sunga lungsetna lama kisah boi lou ding tia ana kigel vangin Lalboi ngainan among thei himhim tapoi. Hijeh chun khatvei vei le akigel jin, Lalboi hi kihetmosah a nungsun jeng ding kati vangin ahithei mong mong poi. Milding lung kaha gel chan in lunggu a kangaina le kalungsetna sang cheh cheh abang jeng e, i kati ding hitam? Ole kamo kingaipi ngap ding hitam? Ole ba, kana kigelna banga hi kaum jo ding ham, atin ama le ama question ajat jat akibol in answer apeh lamlam chu adei kit ji pon, alunglhai thei deh ji poi. Lunggu a lungsetna chun asugenthei lheh jeng lhon in koi jo in jong nomtah in hinkho amang thei lhon tapoi. Kipana ding ijat ahol nunga jong akipa jou deh lou phat in Lhingneo in jong Lalboi beija amon jou himhim lou ding chu ahin kihet them tai. Hijeh chun aman jong nikhat alungsetna thu chu saothim in ajih in WhatsApp a hiti hin athot tai. He u Lalboi, noma hinkho naman jing hinam? Kei jong Pathen lungsetna jal in tahsa dam in hinkho kamang jing e. Hinlah lungsung adam lou jeh in tahsa lunggel jeng jong anom thei deh poi. Kahin mu til chun deimel in jong kana mu pon. Hinlah phat chomkhat ihung kivop khom a kona naphatna le namikho toh them dan ho kahin het them cheh cheh phat in nachunga monna le kinepna khat kahin nei tai. Nang beija himo din kana kigel pon. Hijeh chun neilungsetna jong gelchen louvin kana dalhah e. Hijongle nanga kona kagamlat cheh cheh le kagamlat cheh cheh a konin lunghelnan eibom jingin monna ding ijat kahol vangin nang louvin monna chu aum thei pon. Kalunggel in jong nang bou nahung lang jing e. Hibang lom a hin nang hin kilungset jeng in nate tin kana gel kha poi. Lungsetna vang hi akidang mong mong e na u Lalboi. Koiman jong leiset chihnan hilthem jou ponte. He u, kei jeh a phat hiti chan lunggenthei tah a hinkho naman chu nei ngaidam in, tunin vang kei jong nang beija mong thei lou ding kahi kakihet them phat in, damlai hinkho phat chomcha sunga nang toh hinkhom din kakigel lha tai. He u, lungneo tah hih in, nanga kahitai tin message athot in thu dang dang jong tampi athot tha e. Lalboi in jong aphone ana vet pet tah ahi khah jeh chun alungdeinu message chu asim pai jengin ahile, gelphah louva lungset hin chan jeng chu kidang asan akipah lheh jeng e. Thangkol a kona kisut lham bangin akingaito leuvin amoh han sesu jeng tan ahile, aumchan chu anun alungdonpi lheh e. Hijeh chun anun ajah a aseiyin, Lalboi, ipi kipana nanei a angol banga nachuti meme jeng hitam tin aga dong e. Chun Lalboi in jong anu chu adonbut in ajah a, ima ahipoi henu, totna ho kasim sim le kahung nuidoh kha ahibouve, aga tin ahile, anun jong athusei chu atahsan in imacha asei be tapoi. Chuni a kipat in Lalboi lungsung chu kipanan alo dim in ahile, a hinkho man dan jong ahung kikhel in nom asa lheh jeng tai. Itih tah le, kalungdeinu toh nom in jalai tol kaleng khom tadem tin, kum le lha kihei ding kal angah lel lheh jeng e. Agolpa Thangpun, Lhingneo toh agolpa akingai ahetdoh phat in akipahpi lheh in, Lalboi chu nasatah in atilkhou ve. Lhingneo in phat ong anei kom le WhatsApp le Facebook ho a konin akihoumat ji lhon in ahile, nom asa lheh jeng ji lhon in, phat che lam jong ahepha ji lhon tapoi. Lalboi in alungsetnu angaival jeh chun, Itih le kakho uva nahung kit ding hitam, tin adong dong jing ji e. Chuteng Lhingneo in jong, kasei thei poi he o, numei kihi jeh in einop dan dan in akium thei ji poi. Nang pasal nahin khatvei beh hung vah tang o, tin Lalboi joh chu akou ji e. Hitia Lhingneo in akou kou phat chun ama jong che dingin akigong tan. Ache got thu chu apa koma asei ngam lou jeh in Lalboi in anu ahetsah tan ahile, anun, kati Lalboi, ken la namo kivop mai mai ji lhon ham katin, itih kah a chu nana kingai man kit lhon ham? Ikho uva jong nungah ahoi apha dimset na hetchet lou mi chu idia nahel ham, tin a-oimo e. Chun Lalboi in anu adonbut in, He nu, imacha aboi poi, phat chomcha kalenkhom lhon sungin Lhingneo chu mipha ahi ti kahethei ji. Lhingneo tailou koima dang kadei poi, atin. Lhingneo aphat dan ho le alungset dan thu ho chu thengtah in anu komin asei e. Chuin anun Lalboi jah in, mihem chu khatvei mitmu bep a a colour pot jeng ji lou ahi. Ama chu pha jong pha khat nante, hijongle achun le ju asilung asingsung mite itobang hiu ham, kholgil jep ngai ahi, tin mihem khat iji ding mi chu kholgil jep angai dan thu aseipeh e. Chun Lalboi in anu jah in, hijeh a chu ba, kaga vet got hichu le em he nu, sum 5000 tobang neihin peh o, atin ahile anun jong chapa khat seh a anei ahi jeh chun athusei adapeh nom tapon, sum 5000 apen, chingthei tah in khomang din availhah e. Anun sum apeh chai phat in Lalboi in jong, kanu tah he o, aphat ji dan dan hi, amel hoi toh aga tin, anu chu aga chapang pachat e. Ache ding konin anu koma, kapa hung teng ana seipeh to, kache e, atin, a bike chunga atoudoh tan ahi. Anun jong angailut val jeh chun Messi uvin aga ven, bye bye abol in ahile, Lalboi in jong anu chu ale bol in akipatdoh paipai tai. Apa hung phat in anu chu a-oimon, idia chapang in sum athum le asei jat jat namohpeh jing ji ham, ahinkho acheset nom lai tah u ahin, nacheh thei lou le nakipui khel kha ding ahi, atin, aloinu chu aphoh e. Lalboi in jong headphone akisuhton, lamlhung in Lungdeinu kom laitol leng din kahin jon e, mol le lhang cheng tila khu angaijin, alungsetnu lenna vangkho chu ajon e. Gari neo a che ahi jeh chun, sun kimin ama jong aga lhung tai. Lhingneo te vangkho a koima kihetpi midang anei lou jeh chun, Lhingneo te in chu amoh jot jeng tan ahile, Lhingneo chu ana kiphalam lheh jeng e. Ajeh chu a inkoten nopmo sauvin tin, eiphoh khauvin te tia kicha ahi. Hijongle alungset pen somai mel amu jeh chun alangkhat a akipana jong asang kit thou ve. Agel le angaito sangin Lhingneo te chu ana incheng thei lheh un, nei le gou jong tampi anei jun, a in u jong chu nom asa lheh jeng e. Alangkhat a Lalboi pa jong mi bolthei tah, mi hausa khat ahi kit thou ve. Aga lhun a chun Lhingneo le anaopa bou ana um in, anu le apa potdoh pet tah aga toh kha e. Lhingneo naopa chu akidaipin, athanop nop nadin nehthei ho jong achohpeh in ahile, Gogovin jong chomlou kah in a in ngap sung pai tan ahi. Phat chomkhat jouvin anu le apa jong ahung lhung lhon tan ahile, Lhingneo chu akicha lheh jeng e. Apan Lalboi amu phat in Lhingneo jah in, ama hi koi ham tin adong pai jeng e. Chun Lhingneo in, kaloi ho ahi bouve, ka u Chongnu te kho ho ahi, kache a chu amate hin eilunga eilungset u ahi, atin, thutah aseidoh ngam lou jeh chun ajou jou aseiyin ahi. Apa chu mi lungkhoh tah ahi jeh in Lhingneo in akicha lheh in, alunggel aseinom ho jong atamjo anu komin bou asei ji e. Chun Lhingneo pan Lalboi jah in, Boi, koite chu nahi ham, nanu le napa min ipi ham, tin ahin dong e. Chun Lalboi in jong anu le apa min chu aseipeh tan ahile, Lhingneo pa maisu chu ahung jat chom hut jeng e. Ajeh chu masanga Lalboi pan mi lah a nasen sal a ana suh jung chu alunga aga geldoh pai jeng ahi. Chuin Salthethun Lalboi komin, ahile ipi kin a ban hung ham, tin adong kit e. Lalboi in jong gasei vah ding ahetapon. Hijeh chun, Lhingneo kangai val jeh a kahung ahi ji hepa, atin, Lhingneo toh kilungset lhon dan thu ho chu lungtheng sel in asei jeng tan ahi. Hitia asei pet chun Lhingneo in akha ape pum in ahin vesal e. Koima hetpeh louvin Lhingneo pa chu alung ahang lheh in, Lalboi chu pehdoh tho jeng ding bou anom e. Hinlah mipa lhingset ahitah jeh chun alung adap theilou sasan adidap in, Lalboi jah a, chutia kachanu toh nakingai ahi a, nadei mong ahile, che kit inlang, nanu le napa cha-om in hinsol in, tin aseipeh e. Lalboi dingin jong seibe ding aum thei chom tapon. Lhingneo pan availhahna bangin ama jong ahung kipatdoh kit tai. Phat chomkhat setpi, Lhingneo te kho a ga um dia chepa chu anikho maman ahung kile kit tai. Akho chu kigamlat thim ahi jeh chun ama jong khojin lampeh in bou aga lhung e. Aga lhun le anun ahin houpi pai in, Boi, phat chomkhat kahung um ding ahi nati hilou ham? Idia nahung kile pai hitam, tin ahin dong e. Chun Lalboi in jong, He nu, isei diu khoh tah khat aum e, ahivangin in jou lang teng seinau hite o, kakhop val in hung kisutheng ta dinge, atin, gangtah in washroom in aga kisil lhan ahi. Akisil chai phat in aman jong Lhingneo pan ahin vailhahna thucheng ho chu anu le apa aseipeh tan ahile, anu le apan tutah a jinei pai jeng ding chu agel thei lhon poi. Chuin apan ajah a, ahimhim a Lhingneo te inchen dan chu itobang ham, chule anu le apa min ipi ham, tin ahin dong e. Lalboi in jong Lhingneo te inchen dan ho chu aseipeh in, chule Lhingneo nu le pa min jong Lhingneo in ana seipeh khahsa ahi jeh chun anu le apa aseipeh e. Lhingneo pa min ajahdoh a konin apa maisu chu ajat chom tan, akichen lhon ding jong anom tapoi. Lalboi jah in, hiche te chu ahile gangchel in khendoh le chun aphapen ahi jenge, avel in jong kajah nan hinsei kit tahih in, cha-om in jong kiche naisai ponte, atin, achapa Lalboi chu hapho in apho e. Apa thusei ho jeh chun Lalboi chu alaina lheh in, apa teni kikah a ipi kilungnop mona ana um ham ti jong ahenom lheh jenge. Hijeh chun apa potdoh phat in aman jong thil umdan chu anu adong tan ahile, anun jong Lalboi sen laiya apan mi lah a Lhingneo pa ana husit dan le sum le pai jeh a ana kilungnop mo lhon thudan ho chu aseipeh e. Umdan chu Lalboi pan contract ana bol laiya sum tampipi ana neh guh jeh a Lhingneo pan mi koma Lalboi pa kitah lou dan le sum neh guh hat dan ho chu ana sei lele le, Lalboi pan akijahdoh phat a mi lah a Lhingneo pa koma chu, sum kaneh guh nahet chet mong mong a, hitia chu mi koma thu nana sei lele ham, ijat mong mong kaneh ham seiyin, tia ano a, ajohsah le gotna jong apeh ding ahi dan kisung tah a ana sei thudan ho chu Lalboi aseipeh e. Hiti ho thu ajahdoh phat in Lalboi jong apa chungin alunghimo lheh in, nei le gou chujat anei ho jong chu apan lamdih louva ana lamdoh ngen tobang ahi ti chu ahin hethem tai. Hijeh chun anu koma, He nu, chuti ahile kapa thepmo hi chule em, idia ama joh alunghang a pang ham, atin, apa chu themmo achan lheh jenge. Anun athusei chu apa koma aseidoh louhel din atem e, ajeh chu Lalboi in hin seidoh kha le apan ama bou angoh ding kihet jeh a chu kicha kit ahi. Lalboi in jong anu komin, He nu, ipi thil ana soh ta jongle Lhingneo vang nei thumpeh teitei jiuvin a, ama beijin hing jou ponge, kalungset mong mong jeng ahitai, tin Lhingneo adei val jeh chun anu koma athumpeh nadiuvin ataove. Anun jong Lalboi khankho ding chu agelkhoh peh lheh in, hinlah apa teni ui le kel abah lhon jeng jeh chun gel hahsa asa lheh jenge. Hijeh chun Lalboi komin, Boi, nakipana ding lampi kasemtoh peh nom e. Hinlah napan lung ahin hei a, Lhingneo pa koma kineosah puma atao ding vang kagingcha poi. Hijeh chun nangma che kit inlang, guhtho thei ham, iti lampanga bol thei ham, nangman alampi kikhut maitan. Nunu kei mimol in alona jeh kahepoi tin Lalboi chu Lhingneo koma din asol tai. Lalboi dinga jong lampi dang umthei dehlou ahijeh chun anu thusei bangin ama jong Lhingneo te vangkho jon din akipatdoh kit tai. Agalhun le Lhingneo pan ana nopai jengin, idia nachunga nahung kit ham? Nanu le napa hin solin kati hilou ham? Gangchelin kinungle kit in atin, deilou bolin ana bol e. Hitia apa nuisat tah a Lalboi ahou pet chu Lhingneo in jong gala konin ahin mun. Hinlah apa kichat val jeh chun apuhnat lheh vangin ima asei ngampoi. Chun Lalboi in kineosah pumin Lhingneo pa jah in, He pa, kachun le jon eihethem hih jongle nang beh in neihethem mai o. Lungset tah in kanao Lhingneo tovang neisukhen hih beh un, ama beijin hing jou ponge, amel mu louvin jong kanilhum jou jipoi, kalungset mongmong jeng ahitai atin ahile, Lhingneo pa chu koi lungdam mala in alunghang cheh cheh in, gangchelin kinungle loijin, na um sot le kasat lih jeng ding nahi atin, achemkon agasatdoh tan ahi. Chuchan geiya Lhingneo pan abol phat in Lalboi jong akichat toh alainat toh ahile, pasal ahi vangin amit a konin lonlhi ahung longlhan, amitlhi pumin Lhingneo pa jah a, He pa, neitha nom jongle neithat jeng tan, kei vang Lhingneo dalhan potdoh thei taponge. Kapa lungmol jeh in neipampai lou jenin, kapa hijongle athemmo chu ken jong them kachan dehpoi tin, achuti tao jeng tan ahile, Lhingneo in jong ave jou pon, amitlhi akitheh jenge. Apa jeh in lunghang lheh jongle themmona neilou chunga khut lhah jeng ding chu Lhingneo pan jong nopthei asa dehpon, hijeh chun Lalboi jah a, chuti ahile aphai. Lhingneo in lekha asim sunga, hikoma hi na um ding, bol in kati ti, nabol ngai jeng ding ahi. Ama vang, kum 3 kum 4 na um sunga, khatvei cha jong Lhingneo toh agu a nakimu theilou, nakimuto theilou ding ahije. Hichu nanop le nang thu hintin, nada jongle nangma thu thu ahi, kingaitun, atipeh in ahile, Lalboi dingin jong kigel lhah ahahsa lheh jenge. Ajeh chu Lalboi le anu kingai mama jeng lhon ahin, kum 3 kum 4 jen anu toh kimuto louva aum ding chu alunglel lheh jeng ahi. Alangkhat a Lhingneo pan kum 3 sunga chu ipi ipi ahin bolsah ding ham ti jong ahet kit lou jeh chun, insunga natong kham a ahilou jeh chun akisonglel lheh jenge. Hinlah apa thusei banga aumlou le Lhingneo toh kicheng thei kit lou ding ahijeh chun, ama din kigel lhah ahahsa mama jenge. Akingaito to jeng tan ahile, Lhingneo adeina le alungsetna asan val tah jeh chun, itobang achunga thil hung lhung ding hijongle, Lhingneo achanna ding ahipole, apa thupeh banga umjoh ding chu pha ahin sa tan ahi. Aum got jeng thu asei phat in, Lhingneo pan jong kidang asa lheh in, achanu alungset mongmong jeng ahi chu ahethem tai. Hinlah apa chunga alungdam theilou jeh chun, Lalboi in achanu iti lungset jongle mohpeh jeng ding chu agel thei dehpoi. Hijeh chun khonunga themmo achan theilouna diuvin hiti hin thu asunin, Lhingneo kadei val jeh in, apa thusei bangin akom uva uma aseisei bol jeng din kanopna signature anoiya hin keima Lalboi in kabol e. Chule kum 3 kum 4 kaum sunga hi khatvei cha jong agu a Lhingneo kakimupi theilou ding ahi tia kisutna noiya chun Lalboi chu anopna hettohsah nan signature abolsah tan ahi. Thil umdan chu anu beh hetsah lou ding anop lou jeh chun aman jong phone call aga bol in ahile, anun jong angaival jong hintin ahung kaplha jenge, Boi, hiti behseh chun um jeng hih tangu, nang lele cha a kinei a, hitia chu na um le iti hithei ding ham? Lungset kiti jongle aval behseh tai, atin, aseinom jouse jong seichai theilouvin amoh lhisoh tan ahi. Apan akihou lhonna ahin jahdoh phat in, phone a konin ahung kisenin, alunghang jahjah jengin ahile, Lalboi in apa kisen gin chu angai ngam pon, phone chu athahpeh tai. Ajing nikho a konin Lhingneo pan Lalboi chu toh ding aseipeh pan tai. Abang le thing a-ehsah in, abang le thilgih aputsah in, hiti chun kisuhkhahna thei thil ho jong abolsah ji e. Aneo a kona achun le jun dot tah a ahin bol lhon ahi jeh chun, ipi toh ji jong ahepon, alel thei lheh jeng ji e. Akhut phang ho jong nou dihdeh na jeng nalai ahi jeh chun, na agah toh le apoh koh in na asa thei lheh jeng e. Athuhnatna ho chu Lhingneo in jong athuhnatpi lheh in, hinlah aman jong Lalboi bou alungset ahitah jeh chun avetlel lheh vangin, kinungle tan ti ji jong ahethei deh ji poi. Lungguh in akapi jin, Pa henga atao kom jongle Pathen in damna le bitna ape a, atoh molso jouna din atao kop ji e. Voh kul ho them ahin sopsah u tengle Lalboi chun voh eh nam ho chu athoh lel lheh jeng jin, alodoh dihdih jeng ji e. Alangkhat a Lalboi chu anu le apan insunga natong khalou ahi jeh a chu, jou pon tin, phat chomkhat jou le hung jam kit thotho tante tia ana ginchat lhon ahi. Hinlah agel toh abang pon, lhakhat jou lamin jong Lalboi chu ahung kinungle chom poi. Chuphat in anu le apa jong Lalboi kimupi din Lhingneo te vangkho lam jonin ahung lhon tan ahi. Lalboi ja in apan, napot ho kigot in, nang puiya nanu toh kahung lhon ahitai, atipeh in ahile, Lalboi chu anom pon apa ja, Hepa, kei hung thei ponge, nangni ana kinungle kit lhon tan, tin adonbut e. Chuin apa chu ahung lunghangin, chapang kasei ngaiyin, kigongin katile, kigong le chun ahi jenge, naneo a kona kahin vah nahin, kasei ngai louvin nanop nop in um thei pon nati, mingol banga hilaiya hi mi bol nom lou lou nabol ham, atin asensal tan ahi. Apa lunghan phat in Lalboi in adonbut tapon, hinlah achangchal poi. Apa jong achunga alunghang valin Lalboi chu khatvei abengin Lhingneo pa aga kinahpi kit e. Ipi a nakingaito a, kachapa hi hitia nabol ham? Ken ka insunga a an nehna kong jeng jong kasopsah ji lou ahi, atin Lhingneo pa chu aga no tan ahile, Lhingneo pan olmo lou tah in, ken hikom hin hung um un kati kha ham? Kakou khoh ten nahiu ba ham? Tu le tun kipui un lang, che jeng tauvin, atin ahile, Lalboi pan jong seibe ding ahethei chom pon, achapa Lalboi chu athah jol kit tan ahile, Lalboi vang anom mong mong poi. Achapan asei ngailou phat in apa jong alung ahang valin, Lalboi, napa thusei nangailou le hampha pon nati, kasei ngailouva na um ding ahile, sun le pah jong neida jengin, ana ven nikhat le nakisihna mitlhi long puma Sunday duiya nahung kile kit thotho ding ahi, atin alunghan val jeh chun ati kithing leu jenge. Chuin aman jong aloinu chu akouvin lunghang tah in akinungle kit lhon tai. Apa thusei ho jeh in Lalboi chu alung anopmo lheh jengin, chule apa teni kitoh mo val jeh chun alung aneo chom lheh jenge. Hijongle Lhingneo alungsetna asan val jeh chun ijat vei kigel vangin adalha nom deh ji poi. In vela toh le tham ho aboipi teng, gogouvin ahung kithopi jin, Lalboi chu a upa danin agelin angai lheh jenge. Hitia gogouvin Lalboi natoh akithopi apan ahung mudoh teng, Gogou chu akoudoh in, nang bol angaipoi, tin aphoh ji e. A ina um laiya na kitim him anatoh khah louna kah a, thinglham dinga po Lhingneo pan ahin sol jing phat in akicha lheh in, Lhingneo pa hin, kathina ding lampi angaito ngap jong ham, atin alunga gel lou ding tincheng agel jenge. Alel val koma akingaiset teng, kinungle ngap ding jong hitam tia agel kom jong abeida pon. Hinlah agel sao kit ji teng, Bible a Jacob in bon aji ding kum 14 jen alo thei le, hiche kum 3 kum 4 bep chu ipi ham, atin ama le ama athah thah in akitilkhou kit ji e. Lhingneo in agimna ho avetlel val jeh chun Lalboi koma phone a konin, ahilouleh he u, guhthima ikijamdoh ngap ding hitam, nathohnatna ho kave jou poi, tin asei ji e. Chuteng Lalboi in angaipoi, Hepa lunghansah poi ti, thohhat tah in pang jing le hen, kipah nikho phat khat le hung lhung thotho nante, lungneo hih in boi, atin, alungsetnu joh chu atilkhou ji e. Athusei ho le aumchan ho a konin Lhingneo in Lalboi in alungset dandan chu ahethem cheh cheh in, ama banga ahin lungset ding koima akimu lou ding chu ahethem e. Hijeh chun adeina kah in alungsetna jong akibelap cheh cheh in ahile, a u Lalboi toh nao banga anuikhom kal chu angah lel lheh jeng e. Lalboi in kum 3 kum 4 sung na atoh ding alunglel sangin jong Lhingneo in alunglel peh jon, chule laitol khat a lenkhom ding kal jong angah lel joh e. Agolpa Thangpu jeng in jong ahin ha oimo lheh in, Bai, lungset akitina vangin nang vang naval behseh e. Kei vang hiti chun min eihin bol le, nungah kivatna ham, nangho ipi a nakigel u ham tia kadalhah jeng ding ahi. Na in a bon na kiti tongkha louva, hitia mi in a genthei tah a na natoh jeng chu kave jou poi. Na in a neh le chah, sum le pai kivat lou hela, hilanga chu mi su a nagapan jeng vang, angol toh thakhat nahi bouve tin, apohnat peh val jeh chun phat khat khat le ahin house ji e. Chuteng Lalboi in jong kamdam anem in, Bai, lungsetna dihtah nanei khah lou lai jeh a neihin oimo ahi bouve. Henge, oimo thei chet chu kahin na tho nai. Hinlah, tua kagentheina hi khonunga kakipahna ding toh tekah thei hoi ahipoi. Tun genthei jongleng, phat khat teng kalungset Lhingneo toh nuiheuva laitol kalenkhom thotho ding kakinem e. Khonunga nopsah ding le kipa ding kanop jeh a, tua hi gentheina tincheng kathoh ahi. Nei hethem le chun nei oimo sangin nei lungset jo nate, ati jin ahile, Thangpun jong seibe ding ahethei chom deh ji pon, hijeh chun kalungset jeh a kasei hi chule em bai. Mihem jouse lunggel akibang pon. Hitia chu nakigel lhah mong mong ahitah le, jochan a pan nahin lah ding himai tante, hung hapan in, tin atilkhou jo ji tan ahi. Loi le pai dang dang hon jong Lalboi chu ahin ha oimo thei lheh un. Khosung mi hon jong akidang dang asoh jeng tai tin totna pouvin anei jeng tauve. Hijongle Lalboi in vang hiti ho chu henasan helou bangin alungsetnu toh lungtup amolso teina din thohhat tah in pan ala jing e. Phat le nikho chal jing bangin Lalboi jong masang ngainan natoh ahung them lheh jeng tan, ahat lheh jeng tai. Apa kisong lheh jongle Lalboi panlah dan chu Lhingneo pan amu ji teng akipahpi lheh jengin, lunggu in lungsetna khat jong aneidoh tan ahi. Ahinla Lalboi chu ahetsah nom pon, hijeh chun masanga ahoupi ngai ngai bangin ahoupi ji nalai e. Itobang toh hahsa atoh a achol lheh ji vangin Lhingneo somai ngui hiu hiu amu ji teng kipanan alungsung alodim kit ji tan ahile, agimna le acholna jouse jong huiyin apoh mangpeh bangin ahe kit ji tai. Jan teng phone a konin Lhingneo toh akihoulim jin, kihomtho tah in khao bangin thimthu asut khom ji lhon e. Achun le jote jeh in mi bangin lengkhom thei lhon hih jongle, lungsetna sangpen a akilungset lhon jeh chun, dettah in apang jing lhon in, khenna thei thu lamleng ijat aum vangin, kihetthem tona le lungset phudetna jo in anei ji lhon e. Alangkhat a Lhingneo nun jong Lalboi chu pasal phatah ahi ti ahet jeh in angailu lheh in, aloipa umlou kom le adasa san akicholdo sah jin, neh thei atui tui ho jong anehsah ji e. Athei khamkham in Lalboi chu atilkhou jin, Lhingneo toh kichen teitei na ding aphatsah dan thu ho jong asei ji e. Alangkhat a Lalboi nu chu achapa chungin alungkham lheh jengin ahile, jan teng jongle jan sotsa mang jal mon achapa chu agelgel jeng ji e. Achapa angailut val jeh chun aloipa komin jong, Lalboi pa, Lalboi la ahiti den jeng tan, Lhingneo khu ithumpeh jenga pha hilou ham? Chapang chu ithu a inunsah kom jong um intin, ama lung ihol kom jong umsah ngailou ham? Phat jouse a ba iti, ithu jenga nung thei ding ham? Ithu a anunna dinga chu ama lung ihol kom jong umsah angai ahi, atin ahile, Lalboipa chu alunghangin, numei ihe tum tallou kithipdoh in, tin aloinu chu aphoh thip ji e. Chuteng Lalboinun jong seibe ding ahethei ji tapon, insung kima avela alenkhom kit theina diuvin, jochanin pa henga mitlhi long pumin atao ji e. Achapa angaival teng phone call abol jin ahile, a-o ajah teng nomtah a alenkhom lai nikho ho ageldoh in alhangai ji lheh jenge. Hijongle achapan dam le bit a hinkho aman thu ahin sei ji teng ahainem hut hut kit jin ahi. Lalboi in jong anu chu angai lheh jengin, hijongle lungneo lou din akihou lhon teng, anu lungneo louna din akihou lhon teng, nom asah dan ho aseipeh in, anu komin, He nu, ana lunghel ji hih o, tin thei khamkham in atilkhou jin availhah ji e. Hiti chun phat le nikho jong ana chalchal in ahile, hetman louvin kum 3 kum 4 ana kitep nau phat jong chu ahung galkai tauve. Lhingneo in jong pontho tah a lekha asim jing ahi jeh chun, alekha sim ahin chai tan, akum jong apilhing thou tai. Hijeh chun Lhingneo pan jong ana kitepna banga achate ni chu kichensah ding lung agel tan. Hinlah Lalboipa kineosah nom lou jeh chun program gon ding dan hahsa asa lheh jeng kit e. Hijeh chun aman jong achate ni khankho ding gelkhohpeh na jal in kineosah pumin Lalboipa chu athilgon dan aseipeh tan ahile, Lalboipan vang alung ahei nom deh pon, kithupisah tah in aum jing nalai e. Aloipa umchan adeimo val phat in Lalboinun mitlhi vachut chut pumin aloipa jah a, Lalboipa, nachapa khankho ding jong gelpeh domin, pha le se le mipa khat nahin, nacha lung jong khatvei beh hol ding ngaiton. Ama jong chapang ngol ahi tapon, se le pha hekhen theilou khop a ngol jong ahi deh tapoi. Khatvei seh seh hijongle alung ga hol le chun nachunga ichan in akipah in, nalunglhaina ahin boldoh tadem? Hitia hi naum le kon eingailut thei diu ham? Ngailutna kiti hi sum le pai, nei le gouvin achoh jeng thei ahipoi. Nunkho khankho thu, to thema kona lamdoh ding joh ahibouve. Hiti hin um um jongle chun ama la hung kile chom pontin, achaina le ahamse ding chu eini mama ihi lhon bouve. Phaten kigel in atin, phatseh le achuti seisei jeng tan ahile, achaichainan Lalboipan jong ol ol in ase lung gel ahin khel tai. Lhingneo pan ma kamdam anema ahin houpi masat ahi jeh chun ama jong akisunem in, achate ni khankho ding gelnan phat chesa ho chu helou bangin aum tai. Anu le apa kipah tah a ahung lhon Lalboi in gal a kona amu phat in akipah lheh jengin, akipah val jeh in ahetlou kah in kipana mitlhi amit a konin ahung longdoh jenge. Golvahna kin loupi tah abolna diu nikho lhun kah in Lalboi le Lhingneo chu anu le apan muntina apui le lhonin vet thei thei ho jong aga ve khom uve. Apa teniu chu banga ana kivetda to lhon vangin amani kilungsetna le pandetna jalin se le bal ahung bang jeng lhon tan ahile, kipapi aum lheh jeng lhonin, akisuhto lhon le ngol lai nikho tin malai thu asei ji lhonin, achoh thet jeng ji lhon tai. Lhingneo nu le Lalboi nu jong a iti a jong ana kihou beh ji lhon lou ahivangin, achate ni jalin golcha phatah danin aumdoh lhon tai. Phat le ni jong ana chal jingin, kichen golvah abolna diu nikho jong ahung lhung tai. Mi bolthei te che ahi jeh un, mi jong tampi akouvun ahile, ahung kikhom mipi chu sima sim jou hoi jong ahipon, atam mong mong jenge. Vohcha jong tampi athat un, silchal jong thum jen athat uve. Mipi hung kikhom jousen Lalboi le Lhingneo chu kilom asa thei lheh un, amu phatchan in tu chunga mounu le moupa vang ahoi mong mong jeng lhon e, amani banga kilom ding um taponte tin asei sau sau jeng un ahi. Achate ni kichen nikho a chun Lalboi pan jong houlimna amangin, phat masa laiya Ana lunggel ho chu akisih dan thu mitlhi pumin aseiyin, bolkhel akisa lheh jenge. Chubanga ana kitohmo teni, acha teni kichen nikho a akikoi lhon a, japi maiya lim akilah lhon chu mitinin alungdonpi thei lheh un, alangkhat a akipapi nau jong asang lheh jenge. Mipi hung kikhom hon thilpeh apehdoh jong chu atam lheh jengin, Shaktiman gari thum dimset in apo jeng uve. Hiche nikho a chun Lalboi in aneo gol lah a angaipen Thangpu chu aloiyin amangin, Lhingneo in jong aloite lah a angaipen pen Mercy chu sakhi in amange. Achapa Lalboi jinei nikhon, Lalboi nu chu akipah valna lamin, mi thilbol ho jong phatea ve theilouvin, kipana mitlhi ana chuti kitheh theh jenge. Mitin kipah cheh jongle, akicheng teni kipana vang asang mong mongin, vanthamjol aphaleo jenge. Hitichun, loupi tah le nomtah in kichen golvahna kin jong chu khatvei din ahin bolchai tauve. Lhingneo chu lekhathem ahi jeh in apan high school teacher abolpi in, Lalboi in vang apa toh abangkhai ho chu atong hamham tai. Nomtah le kipah tah in hinkho amang khom jing tauvin ahile, kum khat jouvin amanin jong cha ahin nei lhon tai. Hinla vangset umtah in acha lhon chu apen a konin adam thei pon, adam sungin anu le apa chu asugim lheh in, phat chomkhat jouvin damdoh jou louvin amol lep kit tai. Hitichun kum phabep jouvin nao anei kit lhon tan ahile, anao lhon chu athisan ahung peng kit e. Hitia anao lhon adam theilou hel phat in, asing sung miteu chu alung u ajing thei lheh in akipah nau achamkim thei tapoi. Nikhat Lalboi pan achapa komin, Lalboi, ipi vanga jong nanei a, nacha dam theilou hel hitam, atin, lungkham tah in adong e. Chun Lalboi in adonbut in, He pa, kachunga nana lunghan pet a, nei nasapsetna chu tua hi nacha kei chunga guilhung ahitai. Nu le pan chate asapsetna hi guilhung teitei ji ahi, atin, amitlhi akitheh tan ahile, apa jong kisih valin achapa chu akoiyin, Boi, nei ngaidam in, napa kei lungchom jeh a hichan thu chu kana seikha ahitai, atin, achate ni chu akoukhom in, pa henga dilsu pumin ngaidam athumin, achate ni dam le bit a, chate nin dam le bit a, cha le nao anei thei lhon nadin ataopi in phatthei aboh tai. Hitia apan phatthei aboh lhon jouva konin amanin jong cha le nao hoi tahtah damsel chan ahing thei lhon tan ahi. Tuhin kum tampi che kit tan, Lalboi le Lhingneo chate jong nungah gollhang ahi dehdeh jeng tauvin, amel u jong ahoi thei lheh in, lekha jong athem thei lheh jeng uve. Gogo in jong a-u teni chu angai lheh jengin, hijeh chun school chuti amu kom le khatvei vei le a-u teni komin ahung um ji e. Anu le apa teu jong akimuto leu, akineosah ding akichu tho jing ji tauvin ahile, akikah uva chun ngailutna lei akido tan ahi. Maljin nungah nu kiti thusim ngainom umtah iga sei u chu hichan chun ahung kichai kit tai. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin seijou lou kipah thu kahin phong e, kakipah e.